Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Hindi nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Polo Supreme Leather for Men. Iyan siya ni Ralph Lauren. Panlalaki ni siya pero kung luyag ni siya suksukod, bahala ka pag gusto ka. Kag eau de parfum ni siya botang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, matamis nga makahang nga paha. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have nutmeg kag cardamom. Ang nutmeg kag cardamom gahatag sing iya nga pagkakahang. Kag for the mid, we have leather and saffron. Ang leather amo na ang paha nga masimutan mo sa sini nga pahamot. Tapos ang saffron may pagka pait na siya kag tamis. Gado may pagkapahaman na siya kung simutan. Kag for the base, we have tonka bean kag honey. Ang tonka bean do hilamon nga matamis. Tapos honey na amo na gid siya nga gahatag siya nga pagkatamis. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa ako, ibilin lang sa comment section. Sa gusto naman, bye-bye!